aprang si kadokawe doano phanta kardom nang pajir iklo kardom nili pini nang li tumphan hirjire sang nang parjuponi jipsi chisik iklo ahirjir men durmi Chekirla Tanglo labang su hirjir nili rokasen kolas along magazine secretary arpu klempon ik bohmut sikitok ik aningkan lake ningkan surhinira krei kethom tangte non ahirjirla arjuponi klona lapen jumi sen polote nang litum light kume nili pidon pen ning na pathidon pusi nili ning chithiglo durmi nang Chekirla Tanglo o sumsi sokar biasu reng dog reng ni pensi donang po li cheng chek che bhong ale avelu sengve che pharlo nang po o sumsi sokar biasu ka silet kaning joino che plang plelu li jagve kelo pekhan nang po ansi li supir biarlo chongmi tahuklung pen dolong po juwe jolang kabirti ason arni wangli bolenga dampro langroy langjeng aokso ben kijui langang pip pedolong po lapan benglo ahirjir ठीक hek nili tahla sutke lan kamatha pangching thegi o ela stami nang litum han pini ning puri let masi nang litum han parjui pansi labang su hirjir nang wali wan pi iglo kardom